Keluarga Marnanggolan, nang di angka dongan tubumuna, pamoruonmuna, hami mangido sian tonga-tonga ni huria i Tuhanta i, asa dibuhai Tuhanta ulaon na denggan on, ulaon las ni roha i. Loas hamu ma jo hami, hujalo hami ate amang gondang mula-mula tu parmusik, asa tongtong annon marhite gondang mula-mula i, asa marmula na uli, marmula ma na denggan di ulaonta di bagasan tingki on. Suang songon i ma nang di hamu parmusikna. Tangkas do hubereng hami, diparade hamu do musik di bagasan tingki on, mangkorhon las ni roha di parmusik na Marnanggolan. Baen hamu ma amang gondang mula-mula i, laos padomu damang annon tu gondang i, asa mangaliat hami. Marhite ulaon tingki on di hamu bona suhut nami. Asa liat ma gabe, liat ma parhorasan di hamu. Sian na mamungka ulaonta di sadari on, tong ma Tuhanta na gabe mandongani di ulaonta sahat tu na pasingkophon. Tung songon i pe di hamu bona suhut nami, di angka na mambuhai ulaonta di bagasan tingki on. Asi ma roha ni Tuhan, mangkorhon pasu-pasu ma i di hamu, marhite na mamungka di huria, i ma ulaonta di bagasan tingki on. Mauliate. Mauliate ma di hamuna amanami. Sadari on, asi ma roha ni Tuhan, sai manangi ma Debata di tangiangmuna, dohot di angka hata na uli hata na denggan, boi ma hujangkon hami, tarlumobi ma di anak dohot parbue nami. Mauliate godang ma sidohonon nami tu hamuna. Di hamuna parboruon nami. Boan hamu jo tuson aek na tio i, adong pasahatonta tu pangula ni huria. Mual na tio. Boru nami. Jadi mauliate ma di hamu parmusik nami. Inang, inang, aek tio, inang, parhojana. Baen ma sitio-tio, sekarang ma tu hasahatan. Kristus. Dohot Tondi Porbadia. Alu-alu ma jolo raja nami. Mauliate ma amang parmusik nami. Diraduti jala diramoti ma ulaon on di bagasan sadari on, asa di bagasan las ni roha. I ma di na manjalo pasu-pasu anak dohot parumaen nami sian Debata marhite-hite malimna i. On asa mabuei hami, ala rade do hamu disi sibaen uning-uningan. Alu-alu ma jolo tu amanta raja, dohot tu biak na lolo. Tarlumobi di anak dohot parumaen nami, di na manjalo pasupasu mardongan saripeon i sian Debata. Di silas ni roha nami, ro ma hami dison, hami angka natuatuana, naeng marmeme anak dohot parumaen nami on. Baen ma jo amang musik na hombar tusi. Jadi. Na dipasahat ni raja ni hulahula nami, tulang dohot dainang nami na adong dison, hami pe antong sian boru, bere dohot ibebere nunga rade pe dison. Di hamuna hulahula nami saluhutna, molo dison pe songon on di haroro nami, torop so piga hami pargellengonmuna, las ma roha ni badan angka partondion. Gabe, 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 gabe. Las tu ulaon di bagasan sadari on, marhite tulang nami dohot inang nami naposo, mangkalashon ulaon di bagasan sadari on, rap do hita mangaleanhon mamintahon, gabe patupahon di angka hasadaon dohot angka las ni roha ulaonta di bagasan sadari on. Otik hata sian boru dohot bere. Sebelum ro hami annon na laho marsomba songon pasahathon silua nami dalan mangkalashon ulaon on. Pinta-pinta nami laengku, songon-songon i nang inang naposo. Sai anggiat ma sian boru saluhutna, bere dohot ibebere, rumah tangga sipaihutuhuton ma hamuna, maruli maremare ma parsaripeonmuna, Debata ma patujolo hamu pasahathon di sangkapmuna. Mangkalashon ulaon di bagasan sadari on, di hita boru dohot bere sada ma hita ate. Unang pola hita be marsomba, naung sada ma angka sombanta i, marhite na manomba i ma hita annon pasahathon di angka las ni rohanta. Mangarade ma hita ate, dos rohanta ate. Na jagar i jolo-jolo, molo so hurang atur pe annon marsianjuang hita ate. Di angka las ni roha i, olo do kadang-kadang hita ndang peak di angka na patut. Di hamuna raja ni hulahula nami saluhutna, ro ma hami angka pargellengonmuna. Marhite musik na diulahon di bagasan sadari on, mangkalashon las ni roha di partingkian on. Parmusik nami. Gabe ma, gabe. Naeng ro ma hami songon marsomba hulahula nami saluhutna. Suang songon i pasahathon silua nami, tanda las ni roha nami mangkalashon ulaon di bagasan sadari on. Asa mangkorasi di sala i, mamasumasu nang Tuhan i, barat ma baen sian i gondang somba i, asa ro hami pargellengon ni hulahula nami on saluhutna manomba dohot mangkalashon ulaon di bagasan sadari on. Barat ma i. Tung las situtu do rohanami di haloromuna. Marlas ni roha do hamuna, jala torop do hamu huida. Basa do Debata nunga diida simalolongku be. Umtorop ma hamu raja ni borunami daripada hami raja ni hulahulamuna. On pe di bagasan tingki on mangido ma ahu dompak Tuhan. Sai dipasupasu ma hamu raja ni amangboru. Dipasupasu Tuhan ma dongan na niula ni tanganmuna. Dibahen ma tanganna i jala manjalo ma tondimuna. Dipasupasu ma hagabeon di hamuna. Gabe di anak, gabe di boru. Amin. Dohot anak na pinaluan ni Debata tu hamuna. Ditorangi Debata ma i. Diarahon ma i tu dalan hasintongan i. I ma pangidoannami tu Debata. Tu hamuna raja ni amangborunami saluhutna. Na hadir di bagasan tingki on. Manjalo ma tondimuna. Manjalo ma Debata. Dipaojak ma i tangiangnami tu hamuna. Songon i ma hata mauliate sidohononnami tu hamu saluhutna raja ni amangborunami dohot namborunami. Mauliate. Amin. Sian pomparan ni ompunta Toga Nainggolan, boru, bere, ibebere, dohot anggi doli Siregar, suang songon i dohot parhundulnami Purbaling Sibolon. Di angka na pinatupamuna i, amang raja, inang soripada, nunga las do rohanami, sai martangiang ma hamuna, asa gabe boi hupangke hami pompar tu angka na denggan, tarlumobi tu lomo ni roha ni Tuhanta. Asi ma roha ni Tuhan, sai Tuhanta ma na mamasumasu hita. Suang songon i ma nang tu hamu raja ni amangborunami, nunga las do rohanami, marolopolop tondinami, di angka silua na pinasahatmuna i. Songon hata sian hami bona hasuhuton. Arirang do na marhalto, dolok do na marrobean. Horas ma hami bona hasuhuton na manjalo sian hamu angka parhundulnami dohot borunami. Tuhanta Amanta Debata ma, horas ma hamu na mangalean. Songon i ma. Panguatan. Baen ma sitiotio, laos padomu tu asa. Alani ho nama hami mandapothon pamoruonnami. Ala marmula do hami, marmula horas, mandamang ma jo gondang mulamula i. Berenami, pamoruonnami. Jadi aja jumolo ma jo hupasahat hami boras na binoan ni angka inanta. Alani pandenami. Babi. Asa liat babi, liat parhorasan, pandang ma gondang liat i. Mauliate ma di Tuhan Amanta Debata, sai hipas na hamu manganhon boras pir na huboan hami. Sai hula-hulamuna. Asa dohonon ma hata ni boras pir tu hamu na pamoruon nami saluhutna. Asa pir ma pongki, bahul-bahul ma pansalongan. Otik so sadia boras pir huboan hami, asa pir ma tondimuna, julu-julu ma nang angka pangomoan di hamu. Songon i ma jo hata ni boras pir sian hami tulangmuna, pasahat hami ma tu hamuna horong ni hula-hula. Raja ni Baho. Marhite i ma angka tulang, ro do hamu marneang ni langka na laho mangadopi di gokhon nami di apala partingkian on. Dipasahat hamu do angka raja nami parbue ni tanganmuna marhitehon i ma parbue pir. Sai anggiat ma angka raja nami saut songon tangiangmuna i angka raja nami. Pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tutu tondi nami, sai julu-julu ma nang angka pansalongan. Manggohi na sadohonon nami ma songon nidok ni natua-tua. Arirang na marhalto ma na niagatan di topi ni robean. Horas ma hami na manjalo boras pir naung pinasahatmuna. Marlipat ganda ma di hamu raja ni hula-hula nami na mangalean. Sidok boti ma hami tu hamu raja ni hula-hula nami. Tangkas do hupangkilalahon hami angka raja nami. Di angka halojaonmuna i, nunga loja hamu ro mandapothon hami. Tama do hami antong angka raja nami na laho marsomba maradophon raja ni hula-hula nami saluhutna. Molo pe holan tama marsomba raja nami laho mandapothon hamu angka raja ni hula-hula, las ma rohamu. Hata ni na matua i do angka raja nami, ndang sundat pudung ianggo sihangkot jadi palia, ndang sundat adat dohot uhum nang pe sibahenon nami na so sadia. Angka raja nami, marsiaturan ma hamu di angka parjongjongmuna, asa ro hami marsomba maradophon raja i. Mauliate ma. Jadi hita pe asa siap-siap hita na laho borhat maromba raja ni hula-hulanta. Di hamu parmusik nami. Baen hamu ma musik na hombar tusi. Borhat hita, borhat hita. Mulai sian hulahula pangulian sahat tu bona ni ari, saluhutna ma hamuna hupandohi hami. Tung songon i ma angka raja nami, di haroro nami na mandapothon hamu, holan tangan marsomba. Tung songon i pe aek tio na boi tarpasahat hami, molo pe hurang sombu uasmuna angka raja nami, so tung manarita badamuna, tarlumobi ma nang angka partongkianmuna. Martangiang ma hamu antong angka raja nami tu Amanta Debata, asa tumangihon dilehon Tuhanta di hami gabe na niula ni tangan nami, sinur pahanpahanan nami tu horasna nang hajolmaon, asa boi lobi dumenggan sian on na laho bahenon nami, na laho pasangaphon hamu angka raja ni hulahula nami saluhutna. Panggohina dohonon nami ma songon nidok ni natuatua: Sititi ma sihompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon i pe aek tio na boi tarpasahat hami maradophon hamu raja ni hulahula nami saluhutna. Sai Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Sidok boti ma raja nami. Saluhutna, asa ompung uas nami, jala marbungabunga do tangan nami di belakang. Martangiang ma antong hami tu Amanta Debata, tu angka na mangihut on. Dipasupasu Tuhanta ma antong di hamuna amangboru. Gabe di tanganmuna. Sinur nang angka pahanpahanmuna, sinur nang angka pansarian. Lobi sian on. Di angka na pajagarhon angka hulahula nami, tu angka na mangihut on, dipasupasu Tuhan ma nang di hamuna saluhutna, angka na ringkot di ngolu ni partondion i, nang di ngolu ni pardagingon. Jala sehat ma hamu manganhon. Ima na na so sian dia i na pasahat hami tu hamuna. Asa dohonon ma hata ni situatua, asa tintin ma na tinopa, aek ma ibaen panompuna. Tu songon i pe nuaeng na boi tatompa hami di na mangohol berenami di bagasan tingkos sian hami saluhutna horong ni hulahula. Sai tu godangna ma di hamuna pinasuna. Di haroromuna, i ma di na pasahat mememuna, tarlumobi ma tu anak dohot parumaennami di bagasan partingkian on. Sai anggiat ma tutu dipasahat Tuhanta i singkat ni na mangalean di hamuna angka raja ni hulahulanami. Panggohina sadohononnami ma songon nidok ni natuatua: Arirang na marhalto ma niagatan di topi ni robean. Horas ma hami na manjalo meme naung pinasahatmuna tu hami saluhutna. Marlipat ganda ma di hamuna hulahulanami na mangalean. Sidok boti ma. Pamoruonnami. Hata ni natuatua do mandok, tena ho inna tio pinantian panuhatan. Gondang ma tio tio panuhatan. Situan anak ma, anak marsanak ma, dohot boru na martua tu joloan ni ari on. Molo pe tung songon i nuaeng angka anggaran na tabaen dison, nunga dison dua sektor hita. Sada sektor partoruan, sada sektor pardolok. Jadi nunga dison pe sude goar-goarna. Jadi denggan ma tongtong pangkeonmuna on, sai tu mula tu gula tu horongmuna, sai tonggina ma gula tu joloan ni ari on. Molo tu sira pe pangkeonmuna, sai sira tu horong tu joloan ni ari on. Songon i ma tutu sahata sian hami Serikat Huta, Huta Pasar Barat dohot Jala Barat, songon i ma. Jadi harus sahata. Jadi di hamuna parmusiknami. Gabe ma. Sampai sahat hami songon angka anggaran dasarnami. Tu bona hasuhuton, gondang ma musik na hombar tusi. Tarlumobi ma di hamu saluhutna, sarikat-sarikat na diihuthon ni damang on dohot dainang on, i ma nangkining Sarikat Huta, Sarikat Nainggolan, Sarikat Sihombar, Sarikat Sinaga, Sarikat Naibaho, Sarikat Sipaitua, Sijulejule 500, Sijulejule 300. Tama do hami antong mandok mauliate tu hamuna di haroromuna di apala partingkian on. Nunga dipasahat hamuna nuaeng manang sisatuten ni sarikatta i saluhutna. Sai anggiat ma lam tu hempangna angka sarikat-sarikat na diihuthon ni damang on saluhutna tu angka ari na mangihut. Panggohina sadohononnami ma songon nidok ni natuatua, sititi arirang na marhalto ma niagatan di robean. Horas ma hami na manjalo, i ma anggaran sarikat-sarikat na diihuthon ni damang on. Marlipat ganda ma di hamuna saluhutna na mangalean. Gabe tulang, gabe. Jadi, mauliate ma. Aduh, dos ma rohanta di hamuna hulahula. Oke, gabe jala horas. Horas ma jala gabe. Gabe, jala gabe ma jala horas di hamuna saluhutna raja ni amangboru nami. Dison nunga sahat be hami na mandapothon hamu, i ma di na marhiteon, di na marlas ni roha hita marhiteon di naung diparumaen hamu boru nami dohot bere nami naung gabe hela nami. Di siala ni i nunga tangkas nangkining taundurhon tu bagas joro ni Tuhanta i manjalo pasupasu parbagason partongansaripeon. Anggiat hot parbagason nasida tu angka ari na mangihut on pasupasuon ni Amanta Debata. Marhite i ma amangboru di haroro nami nuaeng. Gabe tulang, gabe. Ala sahat ma hita marhite adat. Ro do hami nuaeng hulahulamuna mamboan sipir ni tondi. Asa tongtong ma, songon i pe nang di haroro nami, otik so sadia gabe do angka inanta on, asa tongtong ma las rohamuna saluhutna raja ni amangboru nami. Gabe tulang. Marhite do, jalo hami ma tu musik nami ate. Gabe tulang, gabe. Amang pande nami. Gabe tulang. Gabe, amang. Gabe. Marmula gabe, marmula horas. Tuhanta ma mandokkon di mula ni mulana, ditompa Debata ma langit dohot tano. Asa marmula gabe, marmula horas, baen ma jonggon di mula-mula. Gondang somba i. Sibuea dohot di hulahula ni hulahula ni tulang nami on, dohot di angka ompung nami, ompung doli dohot ompung boru. Di haroromuna di apala partingkian on, i ma di na manjalo pasupasu pardongansaripeon, anak dohot parumaen nami di bagasan partingkian on. Ro do hamu angka raja nami, marniang ni langka, na laho mandapothon hami. Marhite i ma nunga dipasahat hamu angka raja nami parbue pir tu hami. Sai anggiat ma saut songon nidok ni angka tangiangmuna i angka raja nami, pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Sai pir ma tutu tondi nami, sai julujulu ma nang angka pansalongan. Panggohi na sadohonon nami ma songon nidok ni natuatua. Arirang na marhalto ma nian agatan di robean. Horas ma hami na manjalo pir, horas pir na pinasahatmuna tu hami angka pargellengonmuna. Marlipat ganda ma di hamu raja ni hulahula nami saluhutna na mangalean. Sidok boti ma hami angka raja nami. Marhite i ma angka raja nami, hupangkilalahon hami do i. Tarlumobi ma di angka rombongan na sian Toba, di hulahula nami dohot di rombonganna saluhutna. Nga tung loja hamu mangiahi huta nami on. Suang songon i ma nang di angka hulahula nami na di huta on. Tama do hami ro marsomba pasahathon aek tio tu adopan ni raja ni hulahula nami saluhutna. Angka raja nami, molo pe holan tama marsomba manang aek tio na boi tarpasahat hami angka raja nami, las ma roha ni raja i. Asa atur hamu ma raja nami angka parjongjongmuna, asa ro hami marsomba maradophon raja i. Hata ni na matua i do dohonon nami angka raja nami. Ndang sundat hurung i anggo so sangkot jadi badia. Ndang sundat adat dohot uhum nang pe sibahenon nami na so sadia. Angka raja nami, asa mangarade ma hamu raja nami. Asa baen pe di hita bona suhut, asa taparade dirinta na laho borhat manomba raja ni hulahulanta saluhutna. Asa nuaeng pe di hamu parmusik nami, naeng borhat ma hami na naeng manomba raja ni hulahula nami. Baen ma gondang somba i. Tuhanta do na mangihut dilehon Tuhanta di hami. Gabe na niula sinur pahanpahanan nami tu horasna nang hajolmaon ni hami. Boi lobi untama lobi denggan sian on baenon nami na laho pasangaphon hamu angka raja ni hulahula nami saluhutna. Panggohina sadohonon nami ma songon nidok ni natuatua, sititik ma sihompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia, songon aek tio na boi tarpasahat hami maradophon raja ni hulahula nami saluhutna. Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Mauliate ma. Hami pe angka raja nami, raja ni hulahula. Ala na songon i do hula hami, di hami nangkining di hami angka pamoruonmuna, di jolo hamu do mangihuthon tu hamu sampulu. Laho mamasumasu marmeme boru nami, hea nami. Di halani, masih ditabai Tuhanta ma tongtong di hamuna saluhutna raja ni hulahula nami. Ganjang ni umur dohot bisuk na sian Tuhanta i. Asa boi muse tu angka na mangihut boi hamu. Laho hulahula nami laho mangajari hami angka pamoruonmuna. Songon i ma jo hata mauliate jumolo tu hamuna hulahula nami saluhutna. Sian na matua sahat na poso, mauliate.